Mathématiques de la troisième année d'enseignement collégial international. Donc aujourd'hui, nous avons le premier chapitre concernant le programme du mathématique, donc intitulé le développement, la factorisation et les identités remarquables. Donc هذا هو le plan ولا le programme ديال le premier semestre وكاين le programme ديال deuxième semestre. Donc on va commencer par la première leçon intitulée le développement et la factorisation. Donc on va voir qu'est-ce que c'est que le développement, qu'est-ce que c'est qu'une factorisation et comment utiliser les identités remarquables. Donc, bien sûr, on va commencer par le développement. Donc, développer un produit. Donc, premièrement, nous avons développé un produit. Deuxièmement, factoriser une somme. Troisièmement, les identités remarquables. Et à la fin de la séance, on a des exercices d'application concernant هاد les notions اللي غادي نشوفوا اليوم. Donc, développer un produit. يعني développer, c'est-à-dire نشر. Développer un produit. Donc toujours on dit développer un produit et factoriser une somme. Donc هذا هو l'objectif ديال اليوم. Comment développer واحد le produit، كيفاش غادي نشروا واحد الجداء وكيفاش غادي نفاكتوريزي وكيفاش غادي نعملوا واحد la somme algébrique. Donc la définition ديال développement. Donc développer un produit، نشر واحد الجداء. Développer un produit signifie le transformer en une somme algébrique. يعني développer واحد الجداء شنو يعني خصنا نديرو؟ خصنا نحولوه على شكل une somme algébrique، على شكل مجموع جبري. On va voir ce que c'est qu'une somme algébrique. Donc une somme algébrique est une suite، هي واحد la somme algébrique. هادشي déjà vous avez vu هادشي l'année dernière، ولكن on va faire rappeler هادشي. Donc une somme algébrique est une suite d'addition، هي واحد المجموعة ديال donc les additions, donc مجاميع، une somme d'addition et de soustraction. Soustraction et de soustraction. وفي هاد la somme algébrique كنلقاو les inconnues وكنلقاو les nombres inconnus et les nombres inconnus، يعني كنلقاو فيها مجاهيل ومعالم، وفيها المجموع وفيها الجمع وفيها الطرح. Donc des additions et des soustractions. Donc هذه هي la somme algébrique. Donc هاد la somme algébrique حنا غنبداو بال produit وفي النهايه خصنا نلقاو une somme algébrique. هاد la somme algébrique كنطيحو عاوتاني في ce qu'on appelle la simplification. On va la simplifier. Donc on va commencer par premièrement la distributivité simple. اذا فاش كنديفلوبيو بطريقه la distributivité، يعني التوزيعيه البسيطه. وكاينه عندنا la distributivité double، كنديستريبيو deux fois، هنا غنديستريبيو une seule fois. وكاينه la distributivité double غادي نشوفوها dans quelques instants. دابا شنو هو le développement؟ Le développement هو انطلاق من un produit، عندنا واحد الجداء ومن هاد ال produit on va tomber sur une somme algébrique. Donc on va donner هنايا la règle. La règle كتقول الا كان عندنا K facteur de A plus B، هذا c'est un produit. هذا c'est un produit. علاش؟ لان عندي K multiplié par A plus B، malgré que كاينه هنا la somme، ولكن في en global اجمالا عندنا هنا un produit. اذا كيفاش انا هاد le produit غنردو une somme algébrique؟ Donc comment faire؟ Donc on va multiplier A fois B, K fois A. هذه هي la distributivité، déjà شفناها السنه اللي فاتت. Donc K multiplié par A. Ou bien كنكتبو KA، وكيمكن نكتبو K point A، وكيمكن نكتبو K fois A. ولكن شكون هي الاحسن؟ هذه. علاش؟ لان هنا عندنا deux inconnues، ماشي ضروري نديرو بيناتهم. هنا كنسميوه، هنا كاينه واحد la suppression ديال هاد les deux symboles، كنحذفوهم، وبالتالي عندنا K plus K fois A plus plus، ما يمكنناش نحذفوها والا غادي يولي produit كله. اذا K fois A، K fois B، ou bien K fois B ولا KB. Donc هنا شنو درنا؟ درنا la distribution. شنو درنا ايضا؟ درنا le développement. هذا c'est un produit، حولناه une somme اللي كتكون من deux termes، هذا terme وهذا terme. اذا شنو هي la somme algébrique او لا التعبير الجبري؟ هو واحد المجموعه ديال الحدود بيناتهم زائد وناقص. Donc هنايا عندنا الحاله ديال ال plus، هنا عندنا الحاله ديال ال moins. اذا هنا on va multiplier K fois A، ولكن هاد المره on va faire moins K fois B. Donc هنايا شنو درت انا؟ J'ai développé. Donc j'ai développé le produit et j'ai tombé sur des sommes algébriques. غادي نمشيو des applications دابا. Application et exemple. Donc développement d'une expression littérale. يعني نشر واحد l'expression حرفيه فيها حروف. لماذا حرفيه؟ لان فيها حروف. كيتسمى le développement، يعني الحساب، le calcul littéral. هذا le calcul littéral. دابا عندي هنايا، واش عندي produit ولا عندي une somme algébrique؟ Bien sûr، هذه هي la question. هنايا tant que عندي un produit. علاش؟ لان كنشوف هنايا كاين واحد le point، كما قلنا il est supprimé، ولا واحد le multiple، واحد le signe de multiplication اللي هو fois، il est supprimé. Donc هذا en global c'est un produit. دابا donc on va le transformer، غادي نحولوه à une somme algébrique. Donc qu'est-ce qu'on va faire؟ On va développer. Donc qu'est-ce que je vais faire؟ Donc je vais multiplier 3. Je vais utiliser la distribution simple. Donc 3 fois 5. علاش درنا دابا fois؟ هاد المرة درنا fois. ما نقدروش نديرو un espace بين، نحيدو fois. علاش؟ لان غتخلط لينا، ما تبقاش 3 fois 5، كتولي 35. ولهذا كاين des cas فاش كنحذفو le signe، وكاين des cas فين le signe خصو يكون. Donc 5 A، هنا le signe حيدناه حيت ce n'est pas nécessaire. اذا دابا هاد le signe fois شي مرات كيكون nécessaire، شي مرات ما كيكونش nécessaire. Plus عندنا 3 fois 7، 3 fois 7، هنا le signe est nécessaire. هنا le signe fois خصو يكون، ما نديروش 37. خصنا بغينا حنا عندنا une multiplication، donc on a multiplié 3 fois 7، وهنايا 3 fois 5. دابا on va calculer ou bien on va simplifier. دابا هنا هاد l'opération هادي شنو درنا هنا؟ هنا on a factorisé, on a développé. دابا on va simplifier. Donc من بعد le développement، هنا on a développé، دابا on va simplifier. دابا qu'est-ce que ça veut dire simplifier؟ C'est-à-dire اننا on va calculer ce qu'il faut calculer. كاين des choses، كاين شي مرات on va s'arrêter à ce stade-là. علاش؟ Il y a pas de calcul، ما كيكونش les calculs. ولكن دابا on a besoin de calculer. كنشوفوا بان il y a des choses à calculer، c'est-à-dire كنشوف بان 3 fois 5 on peut la calculer، وهنا 3 fois 7 on peut la calculer، كيمكن تعطينا واحد le résultat. ولكن واش 5 fois A كيمكن نكالكوليوها؟ Non. علاش؟ لان هذا c'est un nombre connu وهذا inconnu. ما يمكنش حنا نحسبوا l'inconnu مع le connu. كنحسبوا le connu مع le connu، ولكن l'inconnu non. Donc وبالتالي شنو تعطينا في le résultat؟ عندنا 3 fois 5 ça donne 15، 15 A. هنايا عندنا une multiplication, elle est supprimée comme j'ai dit, plus 3 fois 6 c'est égal à 3 fois 7 c'est égal à 21. Voilà. Donc دابا شنو درت؟ J'ai développé, j'ai simplifié. La première étape, c'est le développement avec la distribution simple، ودابا j'ai fait une simplification. On va faire la même chose pour la deuxième expression. Donc عندنا on va multiplier دابا moins 2. هنايا كانت عندي un nombre positif, دابا عندي un nombre négatif, donc moins 2 fois 5. خصني fois ولا ما خصنيش؟ خصني ندير fois, donc fois 5. علاش؟ لان باش ما يتخلطوا لياش, ما تبقى ليش la concaténation. الا درت هنا la concaténation ديال 5 moins هذا تعطيني 25, وبالتالي هنا je dois pas supprimer le signe fois. Moins عندي هنا moins 2, moins 2 fois هنا خصني ندير moins 4 entre parenthèses. عاود علاش جبت les parenthèses؟ استحضرت les parenthèses لان باش ما يتخلط لياش les signes. في الرياضيات ما يمكنش جوج les signes يتبعوا. Donc moins fois, donc هنا 4, pardon, وهنايا عندي x. X ماشي ضروري ندير fois حيت كنعرفوا العدد المجهول, c'est pas nécessaire باش دير le signe. دابا je vais شنو درت؟ دابا j'ai développé, دابا je vais simplifier. عندي moins 2 fois 5, ça donne moins. علاش؟ لان les deux nombres عندهم des signes différents. Donc 5 fois 2, ça donne 10, donc عندي moins 10. دابا je vais multiplier moins 2 fois moins 4, ça donne plus, لان كنعرف un nombre négatif fois un nombre négatif, ça donne un nombre positif. وعندي 2 fois 4 est égal à 8 وعندي x. Voilà. Donc qu'est-ce que j'ai fait? J'ai développé, j'ai simplifié l'expression ديال le développement. وفي النهاية qu'est-ce que j'ai fait? J'ai transformé واحد le produit, كان عندي produit وحولته sous forme d'une somme algébrique. Voilà pour cette partie. دابا on va passer à la distributivité, ولكن une distributivité double. شنو المعنى ديال double؟ يعني une distributivité مدوبله, فيها جوج مرات غادي نديرو هاد l'opération هادي deux fois. هادي كنسميوها la distributivité double. و la même chose, on va passer d'un produit vers une somme algébrique. غادي نمشيو من ال produit la somme algébrique. Donc on va voir la règle, qu'est-ce qu'il نشوفو la règle اش كتقول. عندي هنا A plus B و C plus D. Donc هذا بيناتهم شنو كاين هنا؟ هنا كاين واحد le produit. هاد l'expression هادي, c'est un produit en global, كنهضروا en global. Donc هنايا غادي ندير l'opération الاولى, غنضرب, je vais multiplier A fois C و A fois D. هادي la première, هادي la distributivité simple اللي درنا في الاول. وغادي نعاود une deuxième distributivité اللي غنضرب فيها B fois C و B fois D. اذا j'ai fait la distributivité simple, درتها deux fois. Donc qu'est-ce qu'il va donner? A fois C, ça donne AC. ماشي ضروري ندير fois لان عندي deux inconnues. Plus A fois D, ما غاديش ندير عاود le signe fois, B fois C, وفي النهاية عندي plus B fois D. Donc داكشي اللي كنت كنلقى في la distributivité simple دابا تدوبل, عندي واحد وجوج. هادي la première distributivité وهادي la deuxième. Donc هادي هنا lorsque vous résolu des exercices هنا, vous allez tomber على هاد le cas هذا. وقتاش هما لقيتي بحال هاد الشيء, عندنا un nombre plus un nombre fois un nombre plus un nombre, ولا un nombre plus un nombre fois un nombre moins un nombre, donc هنايا vous allez utiliser la distributivité double pour résoudre l'exercice, bien sûr. On va voir un exemple, des applications et des exemples. Développement d'une expression littérale. La même chose. ولكن en utilisant la distributivité double. Donc, est-ce que هذه une expression نستعملوا فيها la distributivité double? Oui. Est-ce que c'est un produit? Oui. إذا عندي produit, لأن أنا دابا خصني نشوف le produit. إلا ما كانش عندي produit, je parle pas ديال le développement. دائما في le développement, في النشر, كنطلق من ال produit وخصني نمشي la somme. Donc هنايا je vais utiliser la méthode. قالوا لي غادي نضرب هذا في هذا وهذا في هذا ومن بعد هذا في هذا ومن بعد هذا هذا, et je vais simplifier من بعد. الا كانت عندي des simplifications، تبسيط، نبسط. كان داك الشيء غير قابل للتبسيط، راه غير قابل للتبسيط. On va voir. Donc عندنا هنا 3 fois 4. اذا هنا غنحضر le signe fois. علاش؟ لان باش ما يتلاقاو لياش deux nombres connus. Donc 3 fois 4 على première. La deuxième، عندي 3 fois 2 plus 3 fois 2. La troisième، عندي moins a fois 4 fois 4a، وعندي moins a fois 2، ولا نقدر ندير 2، ولكن من الافضل فاش كيكون من هاد الجهه نديرو fois باش تبان، d'accord؟ كيمكن ندير a 2، ولكن 2 a, c'est mieux. هنايا مزيان نديرو le signe. Donc دابا je vais، دابا انا j'ai développé. Ça, c'est la première. Donc ça, c'est l'opération الاولى، c'est développer. Maintenant, je vais simplifier. La simplification كيمكن تاخذ deux étapes, trois étapes, ça dépend، حتى ن simplifier le maximum possible. كنبقى نبسط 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 حتى ما يبقى ما يتبسط. Donc هذا هو le principe. دابا شنو غادي نحسب؟ غادي نحسب ce qui est possible. دابا عندي هنا 3 fois 4، يمكن لي نحسبها. كنشوف هذه في هذه، يمكن لي نحسبها. عندي هذه، عندي a fois a، كيمكن نحسبها، لان a fois a est égal a au carré. عندي هنا deux fois a، هذه لا، هذه غنرجع غير le nombre لهنا و a لهنا، d'accord؟ Donc كل وحده من هادو، كل حد اولا كل terme غادي نخدم عليه، غادي نشتغل عليها. راه نشتغلوا على الاول. عندنا 3 fois 4 est égal 12، اذا ça donne 12 a. عندي هذه كتعطيني plus، عندي 3 fois 2 est égal 6. عندي هذه كتعطيني moins 4. ديما le nombre connu كنردوه لهنا، ولا inconnu، المجهول، كيجي من بعد. عندي fois a، كما قلت لكم، كتعطيني a au carré. وعندي moins 2، هاد الجوج عاوتاني غنرجعها لهنا وهادي نرجعها. كنظم، كنستف كنستف، كنرتب، باش une fois نجي ن calculer كتسهل عليا الامور، ما نخليش داكشي n'est pas organisé. Donc دابا غتعطيني deux fois. Donc دابا هنايا شكون هما اللي نقدر؟ دابا واش ساليت la simplification؟ Non، مازال عندي واحد l'étape. شنو هي l'étape؟ كنشوف هادي كيمكن تحسب معاه، ولكن علاش؟ لان هادي le degré ديالها واحد، le degré واحد، هادي le degré deux، هادي ما عندها مع من تحسب. ولكن هادي اللي كنحط في la premier terme، كنحطو الاول، هانت moins 4 a au carré، كنهزو ب le signe ديالو، لان كل nombre le signe ديالو كيكون قبل منه. هذا le signe ديالو moins، هذا le signe ديالو moins، هاد 6 le signe ديالو plus، هذا le signe ديالو plus، ولكن puisque جاي في البدايه كن supprimer وه. ولكن الا بغينا نرجعوه للوسط كنرجعوا له le plus ديالو، ولكن الا كان مطرف في البدايه، في le début، كن supprimer و. Donc هاد المفاهيم خصها تكون مفهومه. دابا عندي هنا 12 a، غادي نقص منها 2 a. عندي 12 a، نقص منها 2 a، تبقى لي 10 a. اذا شنو le signe اللي غندير ليها؟ Plus، لان هذا le plus grand que هذا. غادي نقص 12، نقص منها جوج، وغتبقى لي 10 a. Donc 10 a، 10 a. وفي النهايه بقات لي plus 6. Plus 6 ما عنديش مع من كتحسب، لان هذا c'est un nombre ما فيهش l'inconnu، ce qui fait غادي ندير plus 6. اذا كل واحد كنحسبو مع خوه. دابا j'ai bien simplifié، ما بقى ليا ما ن simplifier، ساليت. Donc درت le maximum، ها درت اقصى ما عندي، وفي النهايه حصلت على ديك النتيجه اللي هي moins 4 a au carré plus 10 a plus 6. غنديرو la même chose بالنسبه la deuxième expression. Est-ce que j'ai un produit؟ Oui. Donc qu'est-ce que je vais faire؟ Je vais développer. وفي la fin شنو خصني نلقى؟ Une somme algébrique. هذه c'est une somme algébrique. Donc هذا هو le développement. Le développement, première des choses, développer, simplifier. في النهاية غنلقى واحد la somme algébrique bien simplifiée. Donc عندنا هنا qu'est-ce que je vais utiliser؟ La distributivité double. Je vais distribuer deux fois. Donc عندنا. 3x fois 1, 3x fois moins 4x, moins 2 fois 1 و moins 2 fois moins 4x. Donc غنحطهم بطريقة صحيحة باش ما نغلط. Donc عندي 3x fois 1. Plus 3x fois moins 4x. إذن هادي في هادي. Moins 2 fois 1. هادي في هادي. Moins 2 fois moins 4x. Voilà. Donc كل والنهاية كنحصل على 4 ديال les parties. إذن هادي simplificable، فيها ما يتسامبليفيا، هادي كذلك فيها ما يتسامبليفيا، هادي فيها ما يتسامبليفيا، وهادي فيها ما يتسامبليفيا. إذن عندي simplification. واش غادي نحبس في la première étape أو لا غادي نزيد؟ Je vais voir. Donc غادي نسامبليفي premièrement ومن بعد غيبان ليا. Donc عندي هنا 3 fois 1 est égal à 3، لأن خصني نحسب المعالم بعضياتها، كتعطيني 3 x. الأولى j'ai simplifié، الأولى عطاتني هادشي. الثانية عندي 3 fois moins 4، 3 fois moins 4 كتعطيني moins 12، وعندي x fois x بحال a fois a، x fois x est égal à x carré. Donc ce qui fait غادي نضرب x في x كتعطيني x carré، x أس 2. هنا عندي ها voilà j'ai simplifié هادي، نسامبليفي هادي، عندي moins 2 fois 1 ça donne moins 2. Voilà la simplification ديال هادي شنو عطات. هادي عندي moins 2 fois moins 4، x ما عندناش باش نضربوه لان ما عندوش شي حاجه كتشبهو، كل واحد كنضربوه في اللي كيشبهو. الاشاره في الاشاره كتعطيني plus 2 fois 4 ça donne 8، x fois rien ça reste x. Voilà هكذا خصني كل حاجه نضربها في اللي كيشبه ليها، ما نضربش انا جوج في x نحاول نخرج واحد العدد ça donne rien. Voilà donc هنايا هنا واش ساليت la simplification ولا مازال quelque chose à simplifier؟ Il y a quelque chose à simplifier. هنايا كنشوف 3 x كتشبه ل 8 x، عاوتاني حتى في la somme كندير l'addition ديال داكشي اللي كيتشابه. هنايا هادي il ne ressemble à rien، هادي x carré ما كايناش عندي هنا x carré، هادي 2 ما عنديش شي nombre séparé، ما فيهش المجهول، ما فيهش l'inconnu، ولكن هادو كنشوفهم ça ressemble قابلين للجمع. اذا هادو بجوج ils vont me donner une simplification. Donc ونرتب، كنبدا بالمربع هو الاول ومن بعد كنمشي للاقل ونمشي كنمشي للعدد. Donc عندي هادي اللي خصها تجي في le premier terme وغنهزها باش ب le signe نتاعها اللي هو moins 12 x carré. دابا غنتبع ليها 8، 8 plus 3 ça donne 11 و plus، لان هذا راه plus وهذا قلت لكم قبيله c'est plus، حيت le début فاش ما نلقاش في le début aucun signe c'est-à-dire plus، فاش نلقى ال moins راه كنديروه في البدايه كيما درنا هنا. هذا on peut pas le supprimer هاد le moins. Donc هنا 3 plus 8 ça donne 11 plus 11 x، وبقات ليا هادي moins 2. Donc هذا هو le résultat. Donc qu'est-ce que j'ai fait؟ J'ai développé puis j'ai simplifié. Voilà tout ce qui concerne دابا هاد la partie ديال développer un produit. هنايا on va passer aux identités remarquables. دابا هنا دابا on a développé en utilisant la distributivité، باستعمال التوزيعية. دابا on va développer d'une autre manière. هادشي اللي غادي نشوفو في troisièmement، غادي نديفلوبي وغادي ننشرو ولكن بطريقة أخرى تسمى l'identité remarquable. علاش سموها remarquable؟ لان à remarquer، انت فاش كيعطيك واحد l'expression mathématique، الا روماركيتي l'identité remarquable كتطبقها، الا ما روماركيتيهاش، وراه من اصعب حاجه هو تروماركي. الا كنتي كتقدر تروماركي، الا قدرتي تلاحظ واش كاينه متطابقه هامه، حيت هادو هما المتطابقات الهامه، الا قدرتي تروماركي المتطابقات الهامه مزيان. الا كنتي مازال ما وصلتيش للمستوى انك تكتشف بان الامر كيتعلق، فخصك تتعلم هذه القضيه. Donc on va voir هادشي dans quelques instants. Donc pour. Les identités remarquables, donc on a trois identités remarquables. Donc toujours, lorsqu'on veut développer, donc on passe ديال le produit vers la somme algébrique. Donc, on a la première identité. La première identité, c'est un carré. Donc, c'est un carré d'une somme. Donc, c'est un carré d'une somme. يعني فاش كنلقى واحد le carré ديال واحد la somme de nombres, جوج les nombres, جوج ديال les termes, جوج ديال الحدود au carré وبيناتهم plus. Donc هنا كنتكلم على l'identité remarquable numéro 1, نقدر نسميوها numéro 1. اذا الا لقيت انا deux nombres بهاد الطريقه au carré, ما نحتاجش نستعمل la distributivité ولا نستعمل autre méthode. Donc كن remarquer l'identité remarquable عندها علاقه ب la remarque. Si tu remarques l'identité remarquable, لان شنو الدور l'identité remarquable؟ كتسهل علينا الطريق. Donc عندنا واحد le trajet غادي نطولو في le développement ولا simplification, كن développer يو simplement, ولكن il suffit de remarquer. الا remarquer تيها, donc يمكن ت simplifier ها بهذه الطريقه directe. غادي développer بهذه الطريقه: كتاخذ هاد le premier nombre كديرو au carré, كتاخذ plus 2 fois le premier nombre في le deuxième nombre, a fois b, plus le deuxième nombre au carré. Donc هذه هي l'identité remarquable numéro 1. غادي نشوفوا des applications dans quelques instants. Donc le carré دابا هذا le carré ديال la somme, ولكن هنايا غادي le carré ديال la différence. عندي le carré ديال la différence, يعني ديال الفرق ديال الطرح. اذا عندي هنا le signe moins. اذا باش نفرق بين هادو بجوج, c'est la même chose تقريبا, ولكن la différence بيناتهم, الفرق بيناتهم هو عندنا plus وعندنا هنا moins. Donc une fois ن remarquer واحد l'identité remarquable, واحد le produit, هذا c'est un produit. دابا كاين علاش هذا produit؟ لان هادي علاش produit؟ لان هي a plus b fois a plus b. اذا هي لا الا بغينا نخدموها ب la distributivité double نخدموها, ولكن غادي نطولوا علينا le chemin. كذلك هذه c'est a moins b fois a moins b. اذا c'est un produit, le carré c'est un produit. فاش كنقولوا x carré, c'est x fois x, donc le carré c'est un produit. باش ما نقولوش c'est pas un produit, راه كنمشيو من le produit vers la somme. دابا هنايا voilà la somme, شتي كيفاش وصلنا la somme. اذا هنا la deuxième identité, الا بغينا نشروها, شنو الفرق؟ الفرق كاين هنا هاد le signe plus عنده علاقه بهاد le signe plus. دابا هاد le signe moins, اذا هنا غادي تعطيني a au carré, le premier nombre moins. هذا هو الفرق. الفرق بيناتهم هو هنا عندنا moins كنحطو, ولكن في le deuxième terme ما كنحطوش le moins. اذا 2 a b plus b au carré. اذا الفرق كاين غير على مستوى ال plus ou moins. اذا هاد جوج ديال les identités remarquables كيتشابهوا بزاف, يكفي, il suffit de remarquer. Donc هنا مادام سميتها l'identité remarquable, il suffit de remarquer. دابا عندنا la troisième identité remarquable, produit. عندنا produit ديالاش؟ ديال واحد la somme par une différence. يعني عندي produit, ها هو produit c'est. اذا هذا produit, اذا كنمشي من ال produit vers la somme كما شفنا في البدايه. Donc هنا باش ن développer, donc عندي هنا une différence fois une somme ولا une somme. هنا التبادليه كاينه هنايا, يمكن نرجعو هذا الاول وهذا الثاني. اذا دابا une fois كنشوف بحال عندي بحال هاد l'identité, كنشرها بهاد الطريقه, je développe de cette manière: كناخذ le premier nombre au carré و le deuxième au carré وكندير بيناتهم le signe moins. Forcément خصنا le signe moins, ما يمكنش نديرو le signe plus. Donc غادي نشوفو des exemples باش pour bien comprendre هادشي. Donc des applications et des exemples. Donc عندي هنايا développement d'une expression littérale, la même chose. اذا غادي ن développer. وإلا لقيت شي ما simplifier عاود كن simplifier، كنبسط. اذا هادي واش l'identité remarquable numéro 1 ولا 2 ولا 3؟ هادي ما سميناش 3، donc هادي c'est numéro 1. علاش؟ لان كتشبه لهادي. Je dois remarquer, donc je dois remarquer هنايا عندي le signe plus وهنا le signe plus، عندي au carré، عندي au carré. Donc دابا هادي الا بغيت ننشرها، الا بغيت ن développer ها، غناخد le premier nombre اللي هو y كنديرو au carré plus le produit ديال هادو بجوج deux fois, c'est-à-dire 2 fois y fois 7 plus le deuxième nombre au carré, 7 au carré. من بعد je simplifie لان عندي ما يت simplifier، حتى l'identité remarquable كتجي من بعدها la simplification. هنا بان بان هذه à simplifier، هذه عندها فيها mais فاش كنقولوا simplifier يعني حسب. اذا عندي la simplification في هذه وفي هذه، هذه ما فيهاش. Donc هذه غتبقى, il reste comme il est, donc y carré. هنا عندي deux fois y ما كتحسبش حيت هذا c'est un inconnu وهذا connu. اذا deux fois 7, c'est mieux. Donc غنضربو deux fois 7, ça donne 14, donc 14 y plus 7 au carré. 7 au carré, c'est 7 fois 7. Ça donne 40, 49. Donc, ils doivent être pris par cœur. Donc, le carré ديال les nombres خصو يتحفظ par cœur. Puisque عندنا l'utilisation ديال. ندوزو le deuxièmement. Donc, عندنا la deuxième. هادي est-ce que c'est une identité remarquable? Oui. علاش؟ لأن عندنا une différence au carré. C'est-à-dire A moins B au carré. هنا A شنو هو؟ هو 1 و B شنو هو؟ هو 3 x و ال moins. Donc هنا c'est un produit غادي نحولوه à une somme algébrique. Donc غادي نبداو ب le premier nombre هو 1 au carré moins, donc عندي هنا moins، ما نديرش plus، ولكن deuxième، في ال deuxième غندير plus. Donc خصني نطبق l'identité comme il faut: 2 fois 1 fois 3 x. اذا هاد الجوج كنجيبها من عندي، هذا هو le a وهذه هي le b، plus هاد le nombre كله au carré. ما غاديش ندير au carré غير x، لا، حيت هذا كله كيمثل ليا b. اذا هنا 3 x au carré كلها، كله خصو ياخذ le carré. دابا شنو اللي عندي à simplifier؟ كلشي عندي فيه la simplification. عندي هنا la simplification، عندي هنا وعندي، يعني عندي ما يتحسب، عندي ما يتحسب. هذا هو, je dois calculer. Donc 1 au carré هي 1 fois 1 est égal à 1، اذا غتبقى 1. عندي 2 fois 1, 2، 2 fois 3, 6. اذا moins، وما ننساش le signe moins لان هاد le signe moins ديال هاد le terme كله وهاد le signe plus ديال هاد le terme. Moins 6 x حيت x ما عنديش معاش نحسبها حيت c'est un inconnu. Plus هنا غادي نستحضروا واحد القاعده، فاش كيكون عندي a b au carré، هذا كنعطيه ال au carré نتاعو وهذا نعطيه، ماشي نعطيه ال au carré غير الثاني. اذا خصني هذا نرفعو au carré وهذا نرفعو au carré، بجوجهم كنرفعهم المربع. اذا 3 au carré, ça donne 9 و x au carré, ça donne x au carré. اللي دار 3 x carré خطا. علاش؟ لان هاد les parenthèses شنو؟ علاش درنا حنا les parenthèses؟ باش كنشملوهم، كلشي اللي لداخل خصو ياخذ ال carré. هذا هو المعنى ديال les parenthèses، كلشي اللي لداخل خصو ياخذ au carré. Donc هاد الاخطاء كتدار ديال انه كيمكن التلميذ ياخذ 3 x carré. نشوفوا la troisième identité remarquable. قبل ما نشوفوا la deuxième identité, la troisième، باش غنعرف هادي؟ Comment je dois remarquer بان هادي c'est la troisième identité remarquable وما تكونش نستعمل la distributivité اللي شفنا قبيله؟ Voilà علاش ما تكونش نحسبها بهذه الطريقه اللي شفنا قبيله. هنا الا لاحظنا بان عندي هنا 3 x moins 2 fois 1 moins 4 x. علاش هادي ce n'est pas une identité remarquable؟ ما نطبقش على هادي l'identité. عندنا ثلاثه ديال الحوايج. Première des choses، خصني وحده فيها ال moins، وحده ال plus، هادي ما محققاش. اذا puisque ما عنديش هنا plus ou moins، اذا هادي ce n'est pas une identité remarquable, la troisième. ثم ما عنديش هذا بحال هذا، ça doit être بحال ce nombre doit être بحال هذا le nombre. هذا حاجه. كذلك هذا il doit être بحال هذا، عاد يمكن نطبق l'identité remarquable numéro 3. هادشي غنشوفوه كيتحقق. هنا عندي plus وعندي moins، هذا الاول ولا هذا الاول، c'est pas grave. الا كان هنا ال plus عاد هنا ال moins، ماشي مشكل، ولكن خصنا وحده فيها plus وحده فيها moins. هذا الشرط الاول. La deuxième condition هو هاد le nombre هذا خصو يكون بحال هذا. الحاجه الاخرى هو هاد le nombre هذا 8 x 8 x 8 x. هنا في هاد الحاله عندي ان هذه كتمثل ليا une identité remarquable، كيمكن نطبق عليها هادشي. اذا اول حاجه نحط ال moins وغنحط هذا au carré وهذا au carré. ما نستعملش la distributivité double. كيمكن نستعمل la distributivité double، نضرب هذا في هذا وهذا في هذا وهذا في هذا وهذا في هذا et je vais simplifier وغنخرج في le même résultat. ولكن شنو غادي ندير؟ غادي نطول عليا le chemin، لان l'identité remarquable شنو سهلات علينا سهلات علينا الطريق. يعني كتقول لينا الا remarquيتو بحال هذا الشيء، طبقوا هذا الشيء. هذه هي l'identité remarquable. Donc غناخذ 20 وغنحطها entre parenthèses وغناخذ 8 x ونحطها بين parenthèses et je vais simplifier. دابا بقى ليا غير ن simplifier. 20 au carré، شنو هي 20 au carré؟ 20 au carré، c'est-à-dire 20 fois 20، 2 fois 2 4، ونزيد 2 0، ça donne 40، 400. Donc انا simplifiيت هذا، بقى ليا ن simplifier هذا. غنحط ال moins، عندي هادو بجوج وبجوجهم داخلين au carré، كيشملهم ال au carré بجوج، ce qui fait ان هذا نرفعو ال au carré وهذا ما نرفعش غير واحد حيت بجوجهم داخلين في ال au carré. Donc عندي 8 au carré هي 8 fois 8 est égal 64 x au carré، voilà. اذا دابا هنا simplifiيت هذا. Maintenant j'ai terminé. Qu'est-ce que j'ai fait؟ J'ai développé من هنا لهنا، j'ai développé en utilisant quoi؟ Est-ce que la distributivité؟ Non, les identités remarquables. إذا مشيت من هنا لهنا و développيت ب les identités remarquables ومن بعد j'ai simplifié ce qui est simplifiable. Donc غادي نمشيو دابا la troisième partie اللي هي la factorisation. Donc la factorisation، c'est l'inverse ديال le développement. Donc هادشي اللي غادي نشوفو. On va commencer par هاد la définition. Donc عندنا la définition شنو كتقول؟ Factoriser une somme. اذا كنقولوا développer un produit، factoriser une somme. ديما فاش كان هادي هذا خص يتحفظ. Donc factoriser une somme algébrique signifie la transformer en produit. دابا غنمشيو في le sens inverse. قبيله كنا كان tout ce qui est produit كنردوه somme، دابا tout ce qui est somme غنردوه produit. هذه هي العمليه العكسيه، c'est l'opération inverse ديال le développement. اذا هنايا هاد le schéma كي schématiser هاد الشيء. اذا هنا مني كنمشي في هاد le sens، شنو درت؟ Développيت. اذا شنو غيكون عندي هنا؟ Produit، produit، وغادي نمشي vers la somme algébrique. الا كانت عندي la somme algébrique ورجعت في هاد le sens هذا، donc j'ai factorisé. Donc هذا هو الموضوع ديال la deuxième partie. Donc on va changer le sens، donc on va changer la méthode. Donc دابا شنو غنشوف؟ غادي نشوف واش عندي une somme، لان خصني je dois commencer par la somme. قبيله كنت كن commencer par le produit. Maintenant je dois vérifier est-ce qu'il s'agit، مثلا تخيلوا مثلا عندي une question factoriser وهما عاطيني un produit. Donc هنا c'est une faute، la question n'est pas juste. Donc maintenant عندي une somme algébrique et je dois la rendre ou la transformer sous forme d'un produit. إذن غنمشي للعوامل، وعندي هنا des sommes وغادي نمشي des produits. Donc عندنا مثلا si مثلا عندنا هاد الحالة الأولى، عندنا k fois a plus k fois b، وعندي هادي c'est une somme، je dois factoriser. هنا كنقلب ce qu'on appelle، on cherche le facteur commun، le facteur commun، c'est-à-dire العامل المشترك. هذا حد وهذا حد. هذا c'est un terme وهذا c'est un terme، شنو اللي مشروك بيناتهم؟ كنخرجو خارج الاقواس. في هذه الحاله j'ai factorisé. اذا هذه كيمكن نبدلها ونكتبها على شكل produit، غادي تبقى ليا هنا a plus b، هي le sens inverse ديال قبيله. هنايا عاوتاني le moins، غادي نخرج k خارج الاقواس وغتبقى ليا لداخل a moins b. Donc هنا qu'est-ce que j'ai fait؟ J'ai fait une factorisation. Donc dans les sommes algébriques de gauche, il y a deux termes, deux termes, chacun étant un produit de deux facteurs, comme K se retrouve. دابا K se retrouve. هاد K se retrouve dans les deux termes. K كاين هنا وكاين هنا. ما يمكنش حنا نفاكتوريزيو par K وهو كاين غير هنا ولا كاين غير هنا. Il doit être هنا et هنا. Donc on dit que c'est un facteur commun. اذا K كنسميوه facteur commun. اذا دابا الا بغيت نفاكتوريزي، je dois chercher un facteur commun aux deux termes، في هاد جوج les termes. On dit également que l'on mit K en facteur. اذا درنا K en facteur، يعني درناه على شكل عامل، d'accord؟ Donc هذه هي la factorisation. On va voir des exemples. La factorisation، شنو اللي صعيب في la factorisation؟ هو tu dois chercher le facteur commun. الا لقيتي le facteur commun، tu as bien factorisé. الا لقيتي العامل المشترك، صافي راك فاكتوريزيتي. Donc maintenant on va donner des exemples pour factoriser. هنا باش نبين انا le facteur commun، عندي واحد l'opération هنا، خصني نبين بحال كندير العمليه العكسيه ديال la simplification. La simplification كنبدا نجمع، لا، دابا غادي نحاول نفرق باش نبين le facteur commun. اذا هنايا k، هاد 4 كيمكن نضربها k، 4 هي 4 fois a fois a، وهذه هي 3 fois a. اذا هنا الا بغيت انا نقلب على le facteur commun، شنو هو le facteur commun؟ C'est-à-dire ce qui existe في هاد الحد، في هاد le terme، الحاجه اللي كاينه في هاد le terme وهاد le terme. اذا كنلاحظ بان كاينه a، هادي ولا هادي اللي خديتي، c'est pas grave. اذا شنو هو le facteur commun اللي غادي نفاكتوريزي به؟ هو a، c'est-à-dire a il sera mis en facteur. اذا الا خرجتي a وعملتي ب a، شنو غادي يبقى لداخل؟ في الداخل ديال les parenthèses غتبقى 4 a plus 3. Voilà la factorisation. اذا من هنا لهنا، هنايا غير بينت، هنا وضحت. كيمكن ندوز direct لهنا الا كنت كنفهم مزيان، مباشره نخرج a حيت كنشوفوا un facteur commun، ولكن هنا غير وضحنا شويه الامور باش من بعد غادي نبداو نحرقوا هذه المرحله. هذه المرحله كيمكن ندوزوها. هنايا quel est le facteur commun؟ هنا شنو كنلاحظوا؟ هنا كنلاحظوا واحد le facteur commun كبير، هو 5 moins 4 x، 5 moins 4 x. اذا هذا هو le facteur commun عندنا. هذا c'est un terme وهذا c'est un terme، لان هذه c'est une somme algébrique، هذا ce n'est pas un produit. علاش؟ كنشوف شنو هي العمليه الاخيره، ما نشوفش انا هادو مضروبين. هذه الا كانت بوحدها c'est un produit، ولكن دابا هاد الشيء كامل c'est une somme. اذا كذلك هذه c'est une somme، واخا كاين des produits à l'intérieur، كاين des produits هنايا، ها هما كاين des produits. فين كاين produit؟ كاين هنا، كاين هنا، voilà، كاين هنا les produits، ولكن كنشوفوا العمليه الاخيره، la dernière opération، شنو هي؟ C'est une somme algébrique، ce qui fait اننا nous passons d'une somme algébrique vers un produit. في الاخر غادي نلقاو un produit. لاحظ هنايا العمليه الاخيره c'est le produit. هنايا شنو هو le facteur commun؟ هو 5 moins 4 x، 5 moins 4 x. Le facteur commun كبير، غادي نخرجو كامل وغادي الباقي غيبقى لداخل. اذا عندي x plus 7، مني غادي تخرج هادي غادي تبقى ليا x plus 7، ومني غادي نعمل بهادي، je factorise par 5 moins 4 x، غتبقى ليا moins 2، وعندي une simplification. اذا هنا ظهرت ليا une simplification، je dois simplifier. ما غاديش نوقف هنا. علاش؟ لان كاين ما يتسامبليفي. اذا هذا ما عندي ما نسامبليفيه فيه، غادي يبقى 5 moins 4 x، وهنايا عندي x plus 7 moins 2. 7 moins 2 ça donne. ça donne 5. اذا x ما عنديش مع من نحسبو، كنحسب هادي 7 moins 2, ça donne 5. Et voilà, j'ai factorisé. شنو هي l'opération la dernière? C'est un produit. Donc j'ai passé d'une somme algébrique vers un produit, donc j'ai factorisé. نشوفوا la dernière opération. هنا عندنا la même chose. عندي هنا شنو هو le facteur commun؟ شكون هو العامل المشترك؟ هذا c'est un terme وهذا c'est un terme. اذا عندي somme algébrique. اذا je dois دابا غادي نبين انه عندي هنا x plus 3 معاوده deux fois. اذا هي باش غادي نعمل، هي باش غن factoriser x plus 3. لداخل شنو غيبقى؟ هادي puisque هادي au carré فيها جوج، غتبقى نعمل بوحده وتبقى وحده. اذا غتبقى ليا هنا x plus 3، وهادي حيت غير وحده غادي نعمل بها، donc غتبقى ليا moins 5. Il y a une simplification. عندي ما يت simplifier، عندي هادي خصني ن simplifier. Donc دابا غتبقى ليا x plus 3 fois x plus 3 moins 5, ça donne x moins 2، حيت 3 moins 5, ça donne moins 2. Voilà, j'ai factorisé. اذا دابا هادي c'est une factorisation simple، وهادو ce sont des factorisations هما bien sûr ديال le niveau troisième année collégiale. دابا on passe. دابا شفنا comment factoriser en utilisant un facteur commun. اذا كيفاش كن factoriser بالبحث عن ال facteur commun. دابا غن factoriser يو ب les identités remarquables. قبيله développ ينا ب les identités remarquables، دابا غنديرو العكس، غادي ن factoriser يو ب les identités remarquables. Donc هنايا toujours je passe d'une somme algébrique vers un produit. اذا هنا قبيله كانت عندنا فاش كتكون عندنا بحال هكا كنمشيو. Donc نرجعوا للاخر. Donc هنا a plus b au carré كن développ يوها هكا. دابا فاش كتكون عندي هكا كنرجع هكا. Donc هادي هو ال principe. دابا عندي a au carré plus 2 a b plus. اذا هادي je dois remarquer que c'est l'identité remarquable numéro 1, c'est-à-dire غادي نكتبها على شكل a plus b au carré. J'ai factorisé. هادي عاود كذلك c'est la deuxième. J'ai remarqué que عندنا a au carré, b au carré وعندنا 2 a b moins, c'est-à-dire c'est une identité remarquable. هادي كذلك je dois la factoriser: a moins b fois a plus b ولا a plus b fois a moins b. Donc هذا c'est le sens inverse ديال قبيله. Donc غادي نمشيو les applications باش نفهموهم. عندنا y carré plus 4 y plus 4. واش هذه l'identité remarquable 1 ولا 2 ولا 3؟ 1. علاش؟ لان عندي هنا plus plus. هذه 2. علاش؟ لان عندي moins plus. هذه la troisième، خصني نطبق فيها هذه. غادي نشوفو comment. اذا هنا غادي ناخذ هذه، عندي y carré plus. هنا خصني نبين l'identité remarquable، خصني نخرج جوج، 2 fois 2 y fois 2 fois y plus. هنا غندير هادي au carré. اذا دابا شكون هو عندي a؟ A عندي هو y. شكون هو عندي b؟ B عندي هو 2. وشكون هو وهاد deux هو جوج ديال l'identité remarquable. اذا هذا خصو يبقى، داكشي علاش عزلتو على ال quatre. كانت عندي 2 fois 2 est égal 4، حيدت جوج وكنخلي الباقي. دابا هادي شنو نقدر نكتبها؟ غناخد ال y اللي هو a comme a، وغناخد deux وال plus، حيت انا راني في l'identité remarquable numéro 1. اذا j'ai factorisé. اذا يكفي انك ت remarquer que c'est une identité remarquable. نشوفوا هادي le premier nombre خصني نكتبو au carré. اذا عندي 3 x au carré. هاد 9 x au carré كيمكن نكتبها 3 x au carré moins 2. ديما كنعزل جوج، 2 fois 3 fois x plus 1 au carré. اذا الاول كنكتبو au carré والاخير كنكتبو au carré، وهنا كنحيد جوج وكنحاول نخلق هادو بجوج. Voilà, donc عندي هنا دابا هنايا الا لاحظتي شكون هو ال a؟ هو هذا 3 x، وهنايا عندنا ال un. Un وقتاش ما احتاجيتو نخرجوها، نقدروا نزيدو هنا fois un. Voilà. وعندي جوج ديال المتطابقة هامة. دابا هذه كيمكن نكتبها factoriser 3 x moins، حيت عندي la deuxième 1. Voilà comment factoriser en utilisant l'identité remarquable numéro 2. هادي خصني نكتب جوج ديال les nombres au carré. هذا راه déjà au carré، يعني غنخليه x plus 5 au carré moins هذا خصني نكتبو au carré، c'est 3 au carré. دابا شكون هو a؟ C'est x plus 5. شكون هو b؟ C'est 3. اذا دابا الا بغيت ن factoriser شنو ندير؟ غادي ندير a moins b fois a plus b. اذا عندي x plus 5 moins 3 ثم x plus 5 plus 3. دابا هنايا عندي واحد l'opération ديال la simplification، je dois simplifier. Donc x plus 5 moins 3, c'est x plus 2 و x plus 5 plus 3, c'est x plus 8. إذن j'ai passé d'une somme algébrique à un produit et j'ai bien factorisé. Donc هذه هي la fin ديال la leçon. بقى لينا des exercices d'application. Donc غادي ناخذ هنايا في هذه الحاله tu peux مثلا غدير pause مثلا la vidéo ديالك وخرج les exercices عاد شوف la solution si tu veux. Donc هنايا عندنا A B C D E. Est-ce que la question factoriser ولا développer؟ Développer. علاش؟ لان عندي des produits. La question خصها تكون développée. لاحظوا مزيان، développer les expressions algébriques. علاش؟ لان عندي des produits، forcément la question خصها تكون. اذا غنبداو ب A. Donc A عندي une distributivité simple. اذا A est égal، غادي multiplier هذا في هذا وهذا في هذا، اذا غتعطيني 2 fois x plus 2 fois 5, c'est-à-dire 2x plus 10. Voilà, tout simplement. La deuxième عندي une distributivité double. 5 fois 7, 5 fois x, هادي في هادي، voilà عندي 4، خصها تعطيني 4 termes. إذا 5 fois 7 plus 5 fois x moins x fois 7 moins x fois x. إذا je vais maintenant simplifier. 5 fois 7, 35. 5 fois x, c'est 5x. 7 fois x, moins 7x, moins x au carré. إذا دابا غادي نرتب، je vais ordonner les termes ديالي، خصني نرتبهم. هذا هو le degré ديالو هو جوج، هو اللي غادي يجي au premier lieu. من بعد عندي هادي، هادو بجوج كيتحسبوا، ها je dois simplifier هادو بجوج، حيت 5x moins 7x, ça donne moins 2x plus 35. Voilà. Donc j'ai passé ديال le produit vers la somme algébrique. هنا qu'est-ce que je vais remarquer؟ C'est une identité remarquable. Donc خصني factoriser, pardon, je dois développer en utilisant une identité remarquable. Donc عندي غناخذ le premier هذا غنرفعو au carré plus 2 fois x fois 3 plus 3 au carré. Donc هذا au carré plus 2 fois هذا fois هذا plus هذا au carré. Donc c'est égal x carré plus 2 fois 3, 6, 6x, 3 au carré, 9. Voilà, c'est terminé. Donc شتي فاش كتكون عندي l'identité remarquable واضحة، donc c'est très facile. هذه la même chose, c'est une identité remarquable. Donc هي الفرق بينها وهذه le moins. Donc je dois utiliser l'identité remarquable. Donc d égale 3x au carré moins 2 fois 3x fois 1 plus 1 au carré. Donc d égale، هنايا نعطيلو au carré ليهم بجوج، donc 9x carré moins 2 fois 3, 6x plus 1 au carré, 1. دابا حيت كنزرب، حيت صافي فهمنا الدرس، باش ما يطولش علينا الفيديو بزاف. Donc عندنا هنا E égal، هذه la troisième identité remarquable. Donc غندير au carré moins au carré. هنايا واش identité remarquable؟ Oui، لان هذا وهذا كيتشابهوا، هذا وهذا كيتشابهوا، عندي plus ou moins. هذه ما نستعملش فيها la distributivité. Donc هنايا غتعطينا 3 x وهنا غتعطينا 7. E est égal، هذا au carré c'est 9، هذا au carré c'est x carré، هذا au carré 49. Voilà. On passe. Factoriser les expressions suivantes. اذا قالوا لي factoriser، واش عندهم الحق؟ Oui. علاش؟ لان عندي des sommes algébriques، انا عندي des sommes algébriques، donc في هذه الحاله je dois factoriser. ما يمكنش يقولوا لي développer. Donc développer فاش كيكونوا عندي des produits. دابا عندي A je هنايا، واش غنستعمل l'identité remarquable؟ Non. هنا je dois chercher le facteur commun. Le facteur commun عندي هنا B. اذا je dois factoriser par B, c'est le facteur commun. الا factorisيت B، غتبقى ليا هنا A وهنا 5. Voilà, j'ai terminé. هنا qu'est-ce que je vais faire? Est-ce que c'est une identité remarquable? Non. On doit utiliser un facteur commun. إذا كنشوف هنايا مثلا 12 هي c'est 6 fois 2, donc عندي 6 fois 2 x، وهذه c'est 6 fois 3. إذا quel est le facteur commun? C'est 6, donc je dois factoriser par 6. إذا b est égal 6 facteur de 2x plus 3. هنايا كذلك، est-ce que c'est une identité? Non, c'est لان les identités عندي هذا ما يمكنش نكتبوه au carré, ce qui fait انه ما يمكنش نستعمل هنا l'identité remarquable. C est égal, le facteur commun هنايا هو x، لان عندي 5 x moins x fois x. اذا عندي x facteur commun entre les deux termes. Donc, si je veux factoriser, je vais factoriser par x et ça reste 5 moins x. Donc, la troisième expression, est-ce que c'est une identité remarquable? Non, l'identité remarquable كيكون عندي غير au carré، ما كتكونش la puissance 3. Donc هنايا D، خصني نبين un facteur commun. عندي x fois 1 plus 5x fois x plus 11x carré fois x. إذا le facteur commun هو x. غادي ن factoriser par x. Donc x هنايا غيبقى ليا 1، هنا تبقى 5x، هنا غتبقى 11x carré. Voilà comment factoriser en utilisant un facteur commun. Maintenant, l'exercice numéro 3. Exercice numéro 3, factoriser. علاش؟ لان عندي des sommes algébriques. Donc je dois factoriser. هنا عندي 3، ثلاثه ديال les identités remarquables. شكون هي رقم واحد؟ هذه. علاش؟ لان عندي هنا plus plus. هنا c'est la troisième. علاش؟ لان عندي deux termes، هادو كيكون فيهم 3 termes. هادي كذلك c'est la deuxième، هادي c'est la deuxième، ولكن غنشوفو pourquoi هنا فيها 3 termes وغادي نخرجو le signe moins. Donc on va commencer par هادي. Donc h est égal x carré plus 2 fois 2 fois x plus 2 au carré. إذا هنا بينت A وبينت B. Voilà. وهادو هاد جوج ديال المتطابقة هامة. Donc دابا هادي الا بغيت نعملها على شكل متطابق، غناخد جوج au carré facilement. باش كنستعمل المتطابقة هامة كن factoriser facilement. هادي la troisième, donc خصني نكتب le premier au carré. اذا هذا راه déjà au carré، هذا خصني نكتبو على شكل au carré، واخا عدد جذري، c'est un nombre rationnel. Donc 3 sur 13 ولا sur 11, sur 11, donc 3 sur 11. Donc هذا au carré وهذا au carré. Donc دابا الا بغيت ن factoriser، غادي نكتب على شكل moins وعلى شكل plus. اذا عندي x moins 3 sur 11 fois x plus 3 sur 11. Voilà, j'ai factorisé en utilisant la troisième identité remarquable. هذه باش نبين بانها c'est la deuxième, je dois factoriser par le moins. نخرج le moins، غتبقى ليا هنا 7، غنخرج moins 7. Pardon, donc هاد le cas هذا غادي عندنا deux، غادي ن factoriserيو par le facteur commun ومن بعد غادي تبان المتطابقة الهامة. Donc L est égal، عندي 7 كاينه هنا وكاينه هنا وكاينه هنا. انا غادي نعمل par je dois factoriser par moins 7. الا عملت par moins 7، تتبقى x carré، وهنا غتبقى 2 x, moins 2 x, pardon، وهنا plus 1، هنا moins. دابا L est égal moins 7، هادي c'est une identité remarquable اللي هي x moins 1 au carré. Donc هاد l'exemple هذا استعملت. Le facteur commun واستعملت l'identité remarquable. Donc هاد الشيء مازال خاصو شويه ديال le travail, puisque هادشي كيبغي هاد la leçon كتبغي شويه ديال الخدمه، كتبغي شويه ديال les exercices. Nous avons une série d'exercices après avoir تنديرو واحد جوج les leçons. On va faire un petit rappel et une série d'exercices et je vous remercie.